Тӗрлӗ олимпиада тата ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе вара паян вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев тӗл пулчӗ. Ҫамрӑклах тӗллев лартма пӗлни пурнӑҫ ҫулне суйласа илме пулӑшни пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Раҫҫей кунӗнче Владимир Путин 14 ҫул тултарнӑ вунӑ ҫамрӑка пурнӑҫри чи кирлӗ документ парса чысларӗ. Раҫҫей Президенчӗн аллинчен паспорт илекенсен йышӗнче Шупашкарти 53-мӗш шкул вӗренекенӗ Софья Морозова та пулчӗ. Хӗр ташлама тата юрлама кӑмӑллать. Кадет класӗнче вӗреннӗрен спортпа туслӑскер тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнать. Малти вырӑнсем йышӑнса шкул тата республика ятне ҫӳлте шая ҫӗклет. Кремльте паспорт илнӗ самант вара яланлӑха асра юлӗ тет. Питӗ вӑйлӑ пӑлхантӑм пулин те веҫех лайӑх иртрӗ. Ман ҫумра анне пулни питӗ пулӑшрӗ. Вӑл мана вӑй парса лӑплантарса тӑчӗ. Ман пеккисем вунӑ ачаччӗ. Вӗсемпе кайран Мускав тӑрӑх экскурсине кайрӑмӑр. Эпӗ пуринпе те паллашса туслашрӑм. Софья Морозова Пӗтӗм Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗнче иртекен «Эпир Раҫҫей гражданинӗсем» ятлӑ конкурсра мала тухса Мускава кайма тивӗҫнӗ. Катерина Панфилова вара Шупашкарти «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗнче иртекен олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Ҫавӑнпа та хӗре Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа иртекен тӳрӗ ҫыхӑнӑва хутшӑнма суйласа илнӗ. Шел пулин те хатӗрленӗ ыйтӑвне ҫӗршыв ертӳҫине парса ӗлкӗреймен вӑл. Мой вопрос касался... Ман ыйту вӗрентӳ пирки. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем епле професси суйласа илесси пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Пирӗн атте-анне малтан тӗрлӗ вырӑнта практика тухса курса килӗшекен профессие суйланӑ. Калӑпӑр, тухтӑр пулас тесен сыватмӑшсене кайса практика тухса хӑйне тӗрӗсленӗ. Халӗ мӗншӗн ҫапла мар-ши? Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ ҫамрӑксемпе калаҫса ҫитӗнӗвӗсемпе саламларӗ. Малашне те ҫавӑн пекех хастар та мал ӗмӗтлӗ пулма сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Александр Петров.